valged ja isane ranna tulad päikesed lood ja veel tuule naise jõulaevad ja randa valged lained mis puuduvad veel meri ja on meri ja meri olema peab aine laksudes ranna tihti juhtub nii meri ja siis lained mürinal rändivad siis tihti juhtub kas nii meri ja siis ained mürinal rändivad siis sinine meri suud vau delik pinnal näe meiter sealt sinimas näe ja meri see on singe laks ei tähti seal viimas näe meri on meri on meri on meri on väljakutsud meri on iseseisus. Meri on see hetk, kui sa saad mereperi aru, et sa oled absoluutselt üksinda ja et sinul ei ole mitte mingisuguseid variante siin midagi muuta. Meri on võitlus endaga. Meri on minu moraalne tugi. Meri on elu. Meri on vabadus. Meri on juured. Meri on koht, kuhu ennast ära peita. Meri on elustiil. Meri on ilus. Meri on koht, kus võid lahustuda. Meri on julgeolek, kaitse. Meri on energia. Meri annab, meri võtab. Kus oli? Ma ei tea. Ma ei tea. Mingi koba oli mul sees seal. Meri on, meri jääb, meri tuleb. Aitäh. Sobib. Oota. Ma pole ärganud. Ma ütlesin, et peale Arturit ei ole nagu palju millestki rääkida. Ja kõik on paremaks teha nagu nii, see on, mis on.